Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе ялти телейлӗ ачалӑх конкурс иртнӗ. Ӑна ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш Енри ача сачӗсенче, шкулсенче ҫӳрекен шӑпӑрлансем хутшӑннӑ. Конкурса пурӗ 7000 ытла ӗҫ ярса панӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта тӳресен 2000 ытларахӑшӗнчен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илмелле пулчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ темӑна туллин уҫса пама тӑрӑшнӑ ача-пӑча садне ҫӳрекенсем те. Я и ты, все люди на большой планете должны всегда дружить, должны смеяться дети. Шкул ачисем те кая юлмаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тупӑшса артистран кая мар тӗрлӗ хусканусем пурнӑҫласа илемлӗ ташӑсем лартнӑ. Тӑван ҫӗршыв илемӗпе мӑнаҫланса хитре юрӑсем шӑрҫалаҫҫӗ. Ача-пӑча садне ҫӳрекенсем тӑрӑшсах ташӑ хусканӑвӗсене вӗренни сисӗнет. Чӑваш халӑх тумтирне тӑхӑнни уйрӑмах илем кӳрет. Юрӑсенче, ташӑсенче Чӑваш Ен илемӗ, хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен илтме, ӳкерчӗксенче вара тӑван тӑрӑхра ӳстерекен улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫпе паллашма пулать. Кашни ӗҫе ӳсӗм тӑрӑх номинаципе пайласа хакларӗҫ. Ӳкерчӗксенче те ачасем чӑн-чӑн ӳнерҫӗсем пек хӑйсен юратакан ҫимӗҫсене, выльӑх-чӗрлӗхӗсене сӑнарланӑ. Тӳресен йышӗнче Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем, ӳнер музейӗн ӗҫченӗсем, ял хуҫалӑх министерствинче, агропромышленноҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем пулчӗҫ. Вӗсене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Пултаруллӑ каччӑсемпе хӗрсене ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне йӗркеленӗ форумра чыслама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев.